Yung kinakabsat, kas iti sa balipay gungguna, ito yung mga bag iti lagip tinapalamas, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayin kani paring Reynaldo Ray Fiesta rita hunuluhoy, malaksit iti kas gift, kan certificate, mai-video pay, nga mai-pabuya. Dito'y live tayo, wano panang-interview tayo mismo kanati winner tayo, ni Roland Ruiz, iti Lawag City, isu iti second grand finalist tayo, best letter of the month of February, isu tinapili nga nangabak, iti bulan iti February, kada to'y Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Kada tayo mismo dito pagtaingan da, dapat nung itay makasarasarita ni Roland. Itay matlagi, palagip ka na iti hanggang napahampay na kang iti istorya na, iti pindas iti istorya na. Itkas itay panangrugi, Roland, didan sa kayat idi, iti pakay kamang